Manera nos sa, nos ta den temporada di fin di aña, di holiday, dus nos tin holiday menu tasting, nos tin menus nan di P.F. Chang's, Olive Garden y tambe di Gloria mes cu food court y bakery cu su bolo nan y cosnan dushi pa fin di aña. Ta available, ja, eigenlijk nos a cuminsa caba di 17 di november, nos a cuminsa tambe cu campaña cu nos ta bay lansa pa fin di aña. Dus ja, di nan caba adelante, nan por cuminsa book. Y desde anochi mes caba tambe, si nan ta gusta algo, nos tin un formulario pa yena order y por book e espacio pa Olive Garden, P.F. Chang's of Gloria Market, caminda nos ta actualmente. Si, nos tin P.F. Chang's, cu tin un menu echt special pa holiday. So nos conoce P.F. Chang's cu su cushina na cuminda na asiatico. Y nos tin Olive Garden, cu tin pasta, pero ta tur un cos, un menu special pa holiday, dus no solo prijs. Y nos tin food court di Gloria, cu asina nos tin cuater opcion di menus, cu ta mix di cos tradicional manera hallaca, galiña, ham, di Pasco, pan y e bolo nan cu nos ta ofrece tambe di bakery, cu ta cos dushi. Mi ta invita e pueblo di Aruba pa pasa, ainda nos tin disponibel tasting y nos tin naturalmente pa nos por contact Charles, cu ta encarga. Nos tin number di telefon tambe, e-mail y nan por pasa y ja, nan por pasa personal, nan por manda e-mail, contact y pidi pa e menu cu nan ta prefera.